Selamat datang, Bapak. Oke, kita bermain di kupon putiah. Dulu budinyo montok, kini lah sagalo gadang. Dulu jalan malenggok, kini lah maengkang-engkang. Onggo kain di sumua, baleak piriang di dapua. Balagak manduak-manduak, karajo maunjua-unjua. Datang Mikado, iyo si Ratu Japang. Samban nan santiang, mamacik sanapang. Asa 80 kini dunsanak pasang. Asa 80 alun ado urang manang. Datang anak baruak kini di kandang kudo. Jikok diresek tantu busuaklah baunyo. Dicari kiko kini angkonyo sarupo. 33 alun ado sanak punyo. 33 kini di tangan ambo. Nan elan-elan iyo kapalo elan. Angko sambilan kini nan dipasang. Angko sambilan alun ado kamajuan. Disambuang kini pantun sarato dendang. Iyo Mak Ilek di sanak maisok candu. Alah tatangkok kironyo di Pakanbaru. 31 inyo kanai nan bulanggu. 31 caliak angko di situ. Iyo sagudang di sanak karateh surek. Surek nan datang iyo dari Amak Gaek. 24 angkonyo di, 24 alun ado nan dapek. Disampuang kini apo angko nan kaliek. Jikok malompek sanak takuik tabanam. Banyak mandapek iyo bagilah ka kawan. 46 kini dunsanak pasang. 46 kini angko disilang. Disambung kini iyo pantun nan baru. Antahlah apo kini angko dituju. Iyo babuai dek anak, iyo babuai. Jikok babuai tantu picang kalah mato. Jikok nyo dapek tantu angko sasuai. 22 angkonyo nan tibo. 22 alun ado bapunyo. Iyo rubiah gadih kumpulan. 48 kini di dalam bilangan. 48. Lai duo barisnyo dah? Lai duo barisnyo? Awak bermain duo baris. Ya, kembali digoyang, tarik Bang Rodis. Batusangka balantai batu, nan parajuang labuah basilang. Nasib kito alun lai tantu, kini kok susah, kisuak kok sanang. Nan anak ketek talempong peong, iyo babanak ka ampu kaki. Sadari ketek bamain serong, jikok lah gadang iduik sandiri. Angko satu dunsanak cari, angko satu kini mananti. Iyo gubahan anang gubalo, limo tigo kini dijago. Limo tigo di tangan ambo, alun ado sanak bapunyo. Lah tagak kini tiang gantuangan, ciek di kiri, ciek di kanan. Angko 11 dalam bilangan, angko 11 nan tuan pasang. Tigo talin tuan tarimo, 75 kini tando. 75 di tangan ambo, iyo si Inam mancari ubek, ubek pamanih nan jo pamikek. 64 kini diliek, 64 angko diresek. Alah malenggok si Ana Semo, dicaliak badan tinggi badago, 20 angko mancogo. Bagaimana? Alah ado nan coki, Bapak Ibu? Kita sebut apa kita goyang? Kita goyang. Mana kupon digoyang dulu? Hei, hei, hei. Namuah bana denai gubalo, anak kambiang nan diparak urang. Namuah bana denai mambao, sayang adiak alah bini urang. Disambung pantun jo dendang, batanang sanak mamasang, antah apo angko nan datang. Oleh-oleh di Kota Raja, 73, 73, angkonyo kalua. Sinan ni lauak rang atiku, lamak diatua jo tali banang. 61 angko di kartu, 61 alun ado mau. Hop, kiri, kiri. Ya, kita akurkan dahulu. Ya, kita akurkan dahulu. 61 ado. 51, 22, 9, 85. Satu baris. 8, 24, 53, 66, 75. Akur surang urang. 61, 89, 46, 29, 1, satu baris. 12. 12. Oh, konyo, maaf. 1, 29, 46, 61, 89. Akur duo urang, Pak Ibu, ya. Awak undi. Iya, awak undi. Uni pilihan nan gadang atau pilihan nan ketek? Nan gadang, iya. Nan gadang, nan manang. Ambiak ciek. Ya, awak akuran dulu. Cubo caliak, lai gadang punyo ni. 83. 2. Pulang kampuang abang awak ah. Oke.